Tuatahi ake, kei te wera te marae o Te Uri o Hikihiki i Mōkau, 45 kiromita ki te raki o Whangārei, i te ahi i tēnei wā nei. Kei reira ngā kaipatu ahi e whawhai ana ki ngā maikuku pākinakina o Hinemahuika. Kātahi anō ēnei whakaahua kia tae mai i Pukamata ki a mātou o Te Karere. Nā, e toru ngā waka patu ahi kua tae atu ki tēnei parekura, ana, he ai ki ngā kōrero i tū mata ake te ahi kōngange rā i roto i te whare nui, engari kāre e āta mōhiotia ana nā te aha i tū mata ake ai. Nō te takiwā o te kotahi karaka i te ahiahi nei i karangahia ai te ratonga patu ahi.